Nthuki mbithi kuuma nteere cia Igembe ni baariritie nkirithano iria ikwoneka kurumira minista ba kaunti ya Meru, bakiboria nandi gutigana na siasa na kurumira uriti ngugi. Bakiaririria guntu mwanya mwanya kuriku Kangeta, Kirang'ondu, Njia na kinya Athiru, nthuki mbithi baba baugite ndwaa iria ikwoneka kana ndwaa iria ikwoneka nicio igutuma uriti ngugi bukarema aja Meru. Nkuruki ni boritie thiri kwoneka kenda muringi kura aritirwa ngugi na ang'anirwa nio. Duncan Mwathi na nteto iji. Kuumania na nkujaniri iria iri ndeni ya thirikari ya kaunti ya Meru, amwe ya mbeo mbithi kuuma Igembe Central ibauritie ngavana kwibumiria na kuyucia mamureka ma gigatiba gucokaniria nyomba yake. Kwanjiriria uru ari a ngavana reka kwa reverend. A ngavana reka kwa reverend, wina power, wina bionthe biria bikwendeka. Nontu antu bai banjiriritie kucwaa urongo, kuuma bai kwanjiria kwirwa batina control ya matenda jaria bendaa. Ngwitikia Meru tugwa imwe Igembe urite ikundi, na thaa ii kwi bakuria bakiarasi mantu a ngavana ya mai. Abwenda mwe Igembe uri kungi aria. Nkuruki bameneretie amwe ya mawaziri ndeni ya kaunti, baria bakuuga ibo bakuria mutuma bantu a kumutetheria kurutira mwingi ngugi. Twi tukuromba mawaziri ya, kukea kwithirwa kwina muntu ukwibwa ku resign, ebela nguini. Baatwi twiri ndi usupport, umweberie nguini. Baatwi ka twi aa nontu bwa muthuro, ikwona ura mawaziri bara ngavana etu athurire, o ntuku twika ibakuritira antu ngui, ibaranjiririe mantu yoo ya interest cio cia 2027. Itukumenya antu bau ka batumiri, umwe kwi we wiri akaethwa deputy governor, ungi akeerwa akaewa mbia ete akarombe kura. Bakirikiri baugite ndwaa ino ibakumenya kaumo gacio, na nkuruki kuthumbia bara bari maminista ba ngirikacha kiri thirikari ya Uhuru na Ruto. Ibaranjirie witwa ni opposition, kenda kutwika ngavana ati concentrate nguine ciake au nkuma siasene. Twikwira ngavana iyu mashinani, kwina wana bodaboda, kwina wamama, bau ibo bariaa kura. Kwenda kwira antu baria bari itine, twanjiriritie na Mithika Linturi, we nuwire utibio ukorwejera Meru. Thaa ii tutikumimbi uwitia, ncoke ncokerie uria ungi nwociita Laing'o, ntimenye i Laing'o iku. Ndimwire nawe nwori waziri. Endelea witia naara ki thirikari iria anene, kauria itikia waziri. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.